Kwv, nyob zoo os. Tuaj siab los? Tuaj thiab mas. Tuaj ib leeg xwb, tuaj txog no pom neb nyob no, lam los nrog neb tham ib nyuag pliag no. Ntawm no lawv hu li cas no? Thaj chaw no a? Npawg Hu Kab. Mas qhov chaw lawv tias Hu Kab raws li thaum ub lawv sib ntaus sib tua ntawm no yog? Lawv sib tua tias lub pas tias kuj yog ib lub ua cim hais txog lawv sib tua. Es lub pas dej no na lawv ua coj los ua dab tsi? Lub pas no mas lawv ua rau sawv daws tej yug ntses tej thiab tau saib tej rau cov xeeb ntxwv tom qab tej no nco txog cov poj koob yawm txwv tej dag zog lawv mus sib tua txeeb tej thaj chaw tej no. Kom cov xeeb ntxwv tom qab tej no pom txog tej no tes haj tseem nco tias tej no yog lawv yawg lawv pog tej qub txeeg qub teg. Ib zaug no koj tseem yog tub kawm ntawv kaj? Ib zaug kuv tseem yog mas. Yog nej kawm ntawv nej paub txog tej thaj chaw no yom? Kawm ces lawv kuj qhia hab mas. Lawv qhia txog tej no hab. Tej yam yus tsis paub tej los lawv yeej qhia tej hab. Kawm ntawv nej nyob txog nej kawm ntawv, lawv kuj qhia txog tej thaj chaw no rau nej tag kaj? Tej thaj chaw no mas lawv tseem tsis tau qhia hab. Tsis tau qhia txog thiab. Lawv tsuas qhia me ntsis rau yus paub tias ua li no xwb, yog tias yuav kom txhij txhij txhua txhua lawv tsis tau qhia hab. Lawv tsis tau qhia hab yom? Tab sis tsuas paub me me mas yom? Paub li no tej yus tuaj ncig, paub kev tuaj ncig tej. Ua li koj tus ua kwv, kuj coj kuv tus tij mus ncig rau sab pem no, seb pem no seb koj paub li cas qhia rau kuv puas tau ne yom? Kuv kuj tsis paub tiam sis yog mus, yog tias ib yam li txhua yam kuv paub kuv mam qhia mas. Ces coj kuv mus ncig ib pliag pem no yom? Hnub no tshav kub kawg thiab yom? Tshav kub kub kawg li mas hnub no. No kuj yog ib hnub uas ntuj zoo siab kawg. Tshav kub kawg. Nyob rau sab tim no lawv caij lub niag nkoj los yog dab tsi ne yom? Lub no lawv nkoj maiv no. Lawv dhos lub niag maiv rau mus tau puas yog? Lub maiv ncig ces lawv muab tsau hauv dej ces ncig ces lub nkoj mus. Lawv pheej niaj hnub mus los lub nkoj no? Lub no lawv yeej caij mus mus los los hauv lub pas dej no. Lawv caij mas muab ntses tej los lawv caij ua si tej xwb? Caij ua si tej los kuj yog, caij muab ntses tej los kuj yog li. Lawv yeej ua coj los caij hauv no, xav mus qhov twg tej los caij kiag mus tej xwb. Yog lawv muaj lub no no xav mus qhov twg yooj yim yom? Ntau tshaj li. Yus laj laj mus txog ib sab ntug, ib sab ntug laj laj mus txog ib sab ntug. Yog mus hla no mus sab tid mas yog tsis muaj nkoj caij mas mus tsis tau thiab lawm yom. Koj tuaj nyob tsawg hnub tej koj mam rov qab? Muaj tus kwv tuaj kawm ntawv tom koj no, tuaj xeb nws, thiaj nyob li ob hnub peb hnub thiab kaj. Ces xav tias tuaj txog no paub neb ces tsam tsaus ntuj mus nrog tsham neb no. Peb los kuj xav xav paub koj tej seb nyob qhov twg rau qhov twg. Zoo siab paub neb ob tug kwv. Koj hu cas na kwv? Kuv hu Vam no mas. Hu Vam no los? Xeem Moob tsi os? Moob Ham. Es tus kwv pem no ne? Xeem Moob tsi os? Zoo siab tau paub neb ob tug kwv. Kuv hu ua Neeb no, xeem Moob Yaj. Zoo siab tuaj txog no pom neb tus kwv no, neb tus kwv qhia qhia tej thaj chaw no yom. Ces tshav kub kub thiab ces peb mus zaum hauv dej ua si rau tim cov tsev no yom. Peb ntxawm ua si haus dej tim no ib pliag, neb ho coj kuv peb mus tom neb qhov chaw so yom. Ua tsaug neb, kuv coj kuv tij tuaj ncig ncig thaj chaw no xwb na. Peb kwv tij tej tes yam twg tsis paub yuav tsum sib pab nug paub tag li na. Ces peb mus haus dej rau tim no ib nyuag ntsis peb ho mus tsev yom, tshav kub heev thiab yom.